Salom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, baik kam kekelengen kami si darat denga, mari si bengketi ku bas rumah pertoton enda, gelah sibenaken kebaktinta. Bage pe man bandu, turang senina kami si mengikuti ibadah i rumah nari, baik si lit i bas daerah PI, Sintang, Sekadau sekitarna, Parindu, Sanggau, Ngabang sekitarna, bage pe i Singkawang, Sambas sekitarna, bage pe kam kerina turang senina kami si i Pontianak si erkebaktin i rumah nari, mari sipesikap pusuh ras ukurta guna ngadap man Tuhan, i bas kita ngikuti kebaktin peringeten Tuhan Jesus nangkih ku Surga. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen. Janah i bas paksana pepagi, bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kiniersadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Asa bancina perpulungen iundang radu ras kita kerina tedis. Mari sipuji Tuhanta arah kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 149, bait si pemena ras si peduaken. Mari ersikap kita. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina doni enda." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 127, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Jesus, mari siogeken kari secara responsoria. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari, mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji ka Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, arah ngendeken Kitab Ende-enden nomor 243 ayat 1 ras 2. Kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata, mari sidekahken. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa, isikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Mari kita bengket ku bas paksa teneng. Gundari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Paksa teneng kita. Senina ras turang, mari dage siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata, arah ngendeken Kitab Ende-enden nomor 377, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Perpulungen asa bancina ras kita kerina tedis. Berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa. Sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan. Janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang, labo Kukataken bage man bandu." Sipuji ka Tuhan, arah kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 305, siendeken ka ayat 1 ras ayat 2. Tuhan, Kam me penampa i bas geluhku. O Tuhan, Kam me cicionku bas aru ateku. Angin meteh, udan medem, Kam me kubunndu. O Tuhan, Kam me lekutanku segedang geluhku. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Seh me kita pengogen Kata Dibata i bas wari enda. Si bas wari kenangkihen enda ibuat i bas Masmur 68, ayatna 8 ras seh ayat 19. Masmur 68 ayat 8 seh 19, siogeken kari secara responsoria. Masmur 68 ayat 8 seh 19. O Dibata, tupung bangsaNdu ibabaindu erdalan arah taneh si mesawang. Doni ngeringring, langit ngambur udan. I adapenndu, o Tuhan, deleng Sinai mugur-ugur. IberekenNdu udan meder, dingen taneh tenggiring ipelembaruindu. E maka i je bangsaNdu ringan, i bas kiniulinNdu, o Dibata, kalak si musil ipiara. Tuhan mereken perentah, e maka nterem diberu-diberu maba berita. Enggo kiamen raja-raja ras tentarana, diberu-diberu i rumah magi-magiken barang rampasen. Tempas nderapati si nilapisi salu pirak, dingen kabangna erndilap-ndilap erkiteken emas murni. Engkai maka kam tading i bas kerangen biri-biri tubung paksa erperang? Deleng Salmon ersinalsal endesken salju. Tupung si Mada Kuasa erkerapken raja-raja i je. Deleng Basan lanai tanggung ganjangna, deleng e melala ancuk-ancukna. Engkai maka i datas ancuk-ancukna si meganjang e? Deleng Basan cian ngenen Deleng Sion, si ipilih Dibata man inganna tading. I je Tuhan tading seh rasa lalap. Salu gereta si nteguh, buena meribu-ribu, reh Tuhan si nai nari ku inganNa si badia. Tuhan nangkih ku ingan si meganjangna, ingan e jadi inganNa tading. Ibabana nterem kalak tabena, i bas pemberontak nari pe ialokenna persembahen. Terjeng jenda ogen Kata Dibata si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Kekelengen i Tuhan, sope denga sidengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, Bapa si erkeleng ate nandangi kami kerina anak-anakNdu manusia. Makana i bas kesempaten enda, Tuhan, sarda karya penyelamatan si ilakokenNdu banci ka isaksiken kami ras bage pe ialoken kami. Alu kami mperingeti wari kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Ngatakenca bahwa Tuhan Yesus si sembah kami, Ia me kap Dibata. Surga jadi inganNa, ras kerina kami me kap warga Kerajaan Surga. E maka Tuhan, i bas keriahen ukur kami enda, ate kami ndengkehken KataNdu, segelah pe Tuhan iangka kami kai pesan, kai makna, ras kai si harus ilakoken kami i bas kami memperingeti wari kenangkihenNdu ku Surga. Ngeranalah Kam Tuhan, arah kemahenNdu pandita kami, kuasai pusuh perukuren kami kerinana, Kesah Si Badia si ngajari kami, gelah tuhu-tuhu Bapa, ngasup kami ngangkai KataNdu enda bage pe makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Syalom, mejuah-juah. Kekelengen i Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas wari kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga, ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul bindu 1 ayat 6 seh ayat 11. Mari sipepayo Pustaka Si Badia si lit i bas kita, Kitab Perbahanen Rasul-Rasul bindu 1 ayat 6 seh 11. Oge kami Kata Tuhan enda bagenda nina man banta kerinana, alu batang belinna, Jesus iangkat ku Surga. Asum rasul-rasul pulung ka ras Jesus, isungkunna Jesus nina, "O Tuhan, genduari kin ateNdu manteki kerajaan Israel mulihi?" Erjabap Jesus man rasul-rasul nina, "Kerna si e BapangKu metehsa, la perlu ietehndu ntah digan jadi. Tapi ialokenndu pagi gegeh asum Kesah Si Badia seh man bandu. Janah kam me pagi naksiken kerna Aku man kalak si deban, i Jerusalem, i daerah Judea ras Samaria seh ku belang-belang doni enda." Kenca ikatakenNa si e, iangkat Ia ku Surga i lebe-lebe rasul e nari, jenari lit embun ngeligeni Ia erbahanca lanai Ia idah rasul-rasul e. Asum rasul-rasul e natap denga ku langit, kempak Jesus si enggo lawes e, rempet tedis dua kalak dilaki i deherna, uisna bentar. Nina man rasul-rasul e, "O kalak Galilea, engkai maka kam tedis natap ku langit? Bagi enggo idahndu Jesus iangkat ku Surga, bage ka Ia pagin reh mulihken." Bagenda Kata Dibata man banta kerina. Sekali nari sapa kami kam, Syalom. Mejuah-juah. Selamat wari kenangkihen Tuhan Jesus ku surga. Gedangsa, jadi bingung kam ngaloisa, me bage. Ya, kekelengen ni Tuhan, tidak bisa kita pungkiri, realita menyatakan bahwa agak berbeda ia ketika kita memperingati wari kenangkihen Tuhan Jesus ku surga dibandingken wari Natal, Jumat Agung, Paskah, me bage. Contohna saja, sapa kami kam, selamat wari kenangkihen Tuhan Jesus ku surga, gedangsa kapndu mungkin ngaloisa, makana, "Hmm," nindu saja. Tapi coba, "Selamat Natal," ning kami, kam pe, "Selamat Natal," nindu. Lenga pe sapa kami, enggo ka kam leben pe kadang-kadang ngatakenca. "Selamat Paskah," ning kami, "Selamat Paskah," nindu ka. Kalau kita mau belajar dari pemahaman iman, teologi kita kalak Kristen, situhuna labo lit bedana wari Natal ras wari kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Sederhana saja lebe, tanggal me megara genduari. Ngatakenca bahwa begitu pentingnya hari ini sehingga akhirnya dunia memerahkan tanggal ini, kan begitu dia. Libur banna si la jadi kalak Kristen. Tapi si kalak Kristen megara genduari warina ngatakenca, "Ayo semua ku gereja, beribadah, sembah Tuhan." Me bage ia sederhana kekelengen ni Tuhan. E makana labo situhuna lit bedana wari enda ras wari Paskah, wari Natal, Jumat Agung, Pentakosta minggu si reh kari tanggal 5 Juni. Ngatakenca ini satu paket menyatakan bagaimana Allah itu, Yesus Kristus si isembah kita, karya penyelamatan si iberekenNa man kita. E makana kekelengen ni Tuhan, ate kami lebe membuka kita dalam penjelasan kai nge maknana ntah pe ertina kerna kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Segelah berarti enda bas kita, segelah enda pe penting siakap. Labo ngenca wari Natal bage maksud kami, sebab tatap kami genduari enda gereja agak melungun tempa, padahal hari merah. Kuakap labo lit kita si erdahin genduari ya, kecuali si ban dahinta. Adi arah inganta erdahin kuakap libur nge genduari kita. Agak melungun. E makana jelasken kami lebe, segelah bagi ning kami ndai, untuk hari-hari ke depan, ketika kita memasuki memperingati wari kenangkihen Yesus ku surga, semangat kita kerina. Euforia Natal, euforia Paskah, bage kalah min harapen. Jadi kekelengen ni Tuhan, paling tidak lit tiga hal si ate kami ipeseh kami i bas kesempatan enda kerna makna ntah pe erti wari kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Si pemena, hari kenaikan Yesus ke surga mau mengatakan kepada kita semuanya bahwa Dia, Yesus Kristus yang kita sembah, itu kembali keallahannya yang sempurna. Jadi Yesus reh Ia ku doni enda, Ia mekap Dibata, tapi kidekah tading Ia doni enda seri ras manusia. Dalam artian Dia terikat dalam dimensi kemanusiaan. Ngatakenca lit keterbatasan-keterbatasan i bas Ia. Uga kin manusia bage Ia, e makana adi sedih Ia, nak tak kai luhna, me bage. Melihe ka Ia. Em ia ngatakenca bahwa Yesus ketika berada di dunia, Dia juga menjadi manusia. Tapi dengan Dia naik ke surga, Dia menyatakan keallahannya yang sempurna, bahwa labo doni enda asalna, labo doni enda inganna, tapi e mekap surga. La kapndu malem nari ateta. Ketika Yesus naik ke surga, itu mau mengatakan kepada kita bahwa Yesus Tuhan kita yang kita ikuti, ya, yang menjadi kepala bagi orang Kristen, itu penguasa surga, pemilik surga. Akap kami labo lit agama doni enda selain kalak Kristen, yang Tuhannya, Yesusnya, yang dia sembah adalah penguasa surga. Jelas-jelas katakenna me bage, Dia naik ke surga, kembali ku inganna. Enda si pertama. E makana si peduaken, karena Yesus sudah kembali ku surga, artina e mekap bahwa kita memiliki pembela agung. Kita memiliki pembela agung bahwa Yesus yang kita sembah itu bukan manusia biasa, bahkan bukan manusia setengah dewa, bukan, tapi Dia Allah. Dia pemilik surga itu. Dia pembela agung kita. Tambah se kekelengen i Tuhan, ndai pertuata i bas liturgi enggo ngogeken enda man banta. I bas Johanes 14 ayat 2 seh 3. Kai nina? Bicara nangkih pe Yesus ku surga, labo kupediat kam melumang nina. Tapi e masana kupesikap lebe ingan, sebab ingan Bapaku mbas. Segelah kari i bas waktuna ras-ras kita kerina tading i surga, sebab i ja aku, i je kam nina. Ya. Jadi, ngatakenca ketika Yesus naik ke surga, tempatnya di surga, berarti kita kerina enda pe sah sebagai warga kerajaan surga, labo ngenca wacana, labo ngenca informasi, tapi aktual bahwa kita kerina enda, kalak Kristen, kerina penghuni kerajaan surga, kerina warga kerajaan surga, bas waktuna kari ras kita ras Tuhanta Yesus Kristus i surga, enda si peduaken. E maka si peteluken, kekelengen ni Tuhan, kenangkihen Tuhan Yesus ku surga adalah fakta. Itu sejarah, histori. Jadi bukan cerita fiksi, bukan dongeng, bukan legenda, lang. Tapi itu sejarah. Bukan karangan-karangan yang dibuat oleh gereja mula-mula dulu atau para rasul dulu, lang. Firman Tuhan si oge kita i bas kitab Injil, termasuk kitab Perbahanen Rasul-Rasul si jadi bahan khotbahta i bas wari enda ngatakenca bahwa, ya, waktu itu ada dan saksi matanya ada. Ise? Para murid ras bage pe kalak si erkiniteken man Tuhan Yesus paksa si. Ya. Jadi, arah telu enda kekelengen ni Tuhan, bagi ning kami ndai, harusna ersemangatna kita i bas kita memperingeti wari kenangkihen Tuhan Yesus Kristus. Bagi ning kami ndai, ngatakenca man banta bahwa Tuhan yang kita sembah itu penguasa surga, pemilik surga. E maka kita pe anak-anakna jadi warga kerajaan surga. Me malem nari ateta, meriah ukurta. E makana kekelengen ni Tuhan, rikutken si e, me bage ia. Adi enggo sidat kerna kai makna, erti i bas kenangkihen Tuhan Yesus Kristus, rikutken temata sekali enda. Naksiken Jesus ku belang-belang doni. Berarti dengan kata lain, ketika Yesus naik ke surga, bukan berarti semua berhenti dan selesai. Bukan. Tapi justru ketika Tuhan Yesus naik ke surga, ada lanjutan pelayanan yang harus kita lakukan, terkhususnya para murid-murid pada saat itu. Adi kedekah enda 3,5 tahun dekahna ras Yesus ia, enda genduari lanai ia ras Yesus, e makana enggo ia si bertanggung jawab guna menaksiken kai si enggo iajarken Yesus kedekah enda i tengah-tengah kegeluhenna. La ngenca ajar-ajar murid-murid, tapi juga kita kerinana. Tapi sinen lebe kekelengen ni Tuhan. Apa yang terjadi? Kan gitu dia ya. Detik-detik sebelum Yesus naik ke surga dan sampai naik ke surga. Karena itu yang menjadi bahan khotbah kita pada hari ini. Apa yang terjadi? Dari teks kita, kitab Perbahanen Rasul-Rasul 1, ayat 6 seh 11, paling tidak lit dua. Dua hal si idah jenda si terjadi, dan itu harapan boleh menjadi koreksi dan juga menjadi pengelayasi man kita, i bas kita menjadi tangan Tuhan untuk menyaksikan kerna momen kenangkihenna ku surga. Kai si dua e? Si pertama e mekap. Em gelarna manusia, me bage. Enggo pe kadang-kadang situasi genting, terjepit, ngatakenca manusia, sura-surana atena lalap ipelebe. Me bage kita kadang-kadang manusia enda. Padahal kari kondisi temanta sangana terjepit, ntah lit sangana masalahna. Kadang-kadang kita sangat egois, nggak mau tahu apa yang menjadi harapan kita, apa yang menjadi cita-cita kita. E min terjadi. E makana ketika Yesus sudah bangkit, kan begitu? Beberapa kali dia melakukan perjumpaan dengan murid-murid, melakukan percakapan-percakapan, memberikan pesan-pesan apa yang harus dilakukan murid-murid, dalam rangka persiapanlah si bahan Yesus man murid-murid. E makana idah i bas ayat 6, ya, bagi ning kami ndai, di detik-detik Tuhan Yesus sebelum naik ke surga, sura-sura na denga si iasakna man Yesus. Maka nina bagenda, "O Tuhan, genduari kin atendu manteki kerajaan Israel mulihi?" nina. Kepeken selama 3,5 tahun murid-murid bersama Yesus, belum ternyata menjadi sebuah jaminan mereka paham apa yang menjadi visi misi Yesus bage me ia. Lalap denga lit pemahamanna bagi kalak Jahudi si nterem bahwa kalau memang benar Yesus itu Mesias, bagi si ijanjiken nabi-nabi i bas Perjanjian Lama, berarti dahinna e maka bertanggung jawab membangkitkan kembali Israel Raya yang pernah sukses di masa pelayanan kepemimpinan Daud, Salomo, bage me ia. E maka bagi ning kami ndai, enggo mate pe Yesus, enca keke Yesus, e denga penungkunenna. E digan nge mulihi, Tuhan, ipantekindu kerajaan Israel ndai, nina. La ia sabar. E makana kai nina Yesus ngaloi? Kerna si e Bapaku metehsa, la perlu itehndu ntah digan jadi, tapi ialokenndu pagi gegeh asum Kesah Si Badia seh man bandu. Yesus pada saat itu, kalaupun itu murid-muridnya yang sebentar lagi secara fisik itadingkenna lah ningen, bukan berarti akhirnya Yesus mau meninabobokkan mereka atau harus menyenangkan jawaban-jawaban untuk mereka, la bage ia. Uga kita manusia, lalah kidekah enda pe, adi ertoto kita, sura-surata kal ngenca si pebelin. Coba cek dan recheck kita ketika kita berkomunikasi dengan Tuhan kita. Mana yang paling banyak persentasinya? Memuji, meminta? Kita luar biasa GBKP, enda pe jadi jawaben man kita kerinana. Ula kari bage ninta, kurang kita merayakan kenangkihen Tuhan Yesus Kristus ning kami, kalau GBKP sangat luar biasa. Engkai maka bage ning kami luar biasa, ras enda ate kami itransfer kami ku kam kerinana. GBKP setiap memperingati wari kenangkihen Tuhan Yesus Kristus sampai ku hari Pentakosta kari, sibahan pra pekan doa ras pekan doa. GBKP ngenca bage. Jadi sangat-sangat mengimani ketika Yesus naik ku surga, lit perintahna man ajar-ajarna, me bage. Piga-piga wari enda tetap kam tading i Yerusalem, ertoto kam, oge Pustaka Si Badia, rende kam, radu ras kam je pulung, me bage nina. Dan itulah yang kita aplikasikan dalam kita merayakan wari kenangkihen Tuhan Yesus Kristus. E makana mulai berngi kari, pulunglah kita ras keluarga. Bicara lit pe kari acara kebaktin ngapul-ngapuli, atur waktuna, me bage. Atur waktuna. Ula kari ninta, ih, adi jam 11 melaunsa pendeta ninta, kidekah enda jam 11 langa bo kita tunduh bage bas ukur kami. Ula kari main game, seh ngayap jam 1, jam 11 la siakap melaun, tapi beribadah ningen jam 11 berngi, melaun siakap. E maka mulai hari ini, 3 hari, kita diajak dalam doa bersama di tengah-tengah keluarga, bas keluarga lebe, bage me ia. Bas keluarga lebe sibangun persekutuan ibadah, ertoto kita. Sipuji Tuhan, sisembah Tuhan, situriken kai si jadi ukurta. Kune sekalak kita, keluarga ndauh, genduari enggo canggih. Enggo canggih kal genduari fasilitas, ngataken bujur kita man Tuhan. Video call, gundari banci waluh kalak fasilitasina. Waluh kalak. Bicara e pe si bahan media kita beribadah bisa. Jadi tidak ada lagi alasan sekarang, anakku ndauh, Pandita. Perbulangenku ndauh, Pandita, ndeharaku ndauh, Pandita, lo banci kami radu ras bersekutu. Siapa bilang? Bisa, kan gitu. Semua bisa dilakukan pada zaman sekarang. Em luar biasana. Ertoto, nembah Tuhan. E makana mulai kari hari Minggu, seh ku hari Sabtu, radu ras ka kita ras perpulungen kerinana ngelakoken pekan doa. Wari Minggu kari ras wari Sabtu, e kari bas klasis nari. E makana wari Senin seh ku Jumat kari, kerina man kita ngawan i perpulungen, la lit batasan-batasen. Adi gelgel kidekah enda dua sektor ninta me bage. Enda kari si lima berngi jumpa gereja kita, la jumpa kede kopi, Mamre. Jumpa gereja kita ya. Moria labo jumpa rumah nande si anu, jumpa gereja kita. Dung e maka ngopi kita, me bage. Sipan lebe kata Dibata, dung e maka sipan ka makanan jasmani. E me sehat mis kita kerinana. Amin. Ya. E makana enda si pertama kekelengen ni Tuhan. E makana si peduaken, kai banci siidah arah teksta. Murid-murid, ketika Yesus naik ke surga, ada sikap yang menarik bisa kita lihat. Em ngatakenca speechless ia, me bage. Kuakap kita ula lebe siidah lit kalak nangkih ku surga. Nai, nai enda ya, lenga kal rusur siidah, pesawat terbang saja lit bas langit, ninta, "Aku barenda bagem, la kuteh kam." Lit bage pesawat terbang, ninta. Kadang-kadang sampai kitik, makana enggo lanai sinen. Apai ka adi lit jet, roket, bagelah ningen jet, lebih kecil lagi. Ih, ada asapnya, asapnya ninta ka. Me bage biasana kita barenda. Menarik kal siakap. Apai ka akapndu sentabi, si reh tanah Karo nari, la pernah lewat pesawat. Sebab daerah gunung kan nggak pernah lewat pesawat. E maka tiap ku mena lit pesawat, kiam kerina rumah nari ku darat. "Ada pesawat, ada pesawat," nina. Ini pengalaman kami, la kuteh gua pengalamanndu. Adi kami nanami kami si. Jadi, apalagi ketika pada saat itu Tuhanna Yesus Kristus si kedekah enda ras ia nangkih ku surga. Me spektakuler kal akapna enda. E maka tatapna lalap ku datas. Enggo pe lit awan ngeligeni Tuhan Yesus nina lanai idah, e pe tetap saja tatapna ku datas. Mungkin dengan berbagai-bagai pikiran dan perasaan ya, murid-murid pada saat itu labo terpahami kita kal. Tapi banci siidah je, ketika Tuhan Yesus tahu situasi itu pasti akan ada di tengah-tengah muridnya, kaget, bingung, kan begitu ya, speechless. E makana iutusna lit dua kalak malaikat. Nah, me bage. E makana kai nina? "O kalak Galilea." Kita sama-sama tahu, murid-murid Tuhan Yesus adalah orang Galilea, me bage. "Engkai maka kam tedis natap ku langit, bagi enggo idahndu Jesus iangkat ku surga, bage ka pagin reh mulihken." Kekelengen ni Tuhan, terkadang sikap murid-murid ini juga sering menjadi sikap kita. Fokus kal kita ku datas, lupa kita sekeliling kita. Takjub kita dengan karya-karya Tuhan itu dalam kehidupan kita. Benar? Sakit kita ndekah, enca sehat kita, puji Tuhan, haleluya, ninta. Tapi la sibereken persepuluhenta. La kita ngataken bujur man Tuhan. Luar biasa Tuhan itu, ninta. Enca reh kalak mindo penampat man kita, sikupisken. Ih, kai ka kin e, ninta ka. Itu sering terjadi, kan? Takjub kita dengan kebaikan-kebaikan Tuhan, sikataken bujur bahkan. Kita mengucap syukur, "Baik Engkau Tuhan, terima kasih Tuhan. Pekerjaanku lancar, anak-anakku sehat, aku aman, aku nyaman, terima kasih Tuhan," ninta ka. Lanai terturiken bagelah. Tapi dalam praktek kehidupan, tanda takjub kita itu kepada Tuhan tak terlihat. Bicara idah pe cikit bagelah. Harapan kita kerina enda kekelengen ni Tuhan, kalau memang betul kita takjub dengan Tuhan kita, luar biasa siakap Tuhan e, sicidahken arah perbahan kegeluhenta. Beberapa waktu yang lalu kita belajar firman Tuhan dari Yakobus 2 ayat 17. "Iman tanpa perbuatan pada hakikatnya mati," nina. Aku beriman, beriman ninta, tapi la idah kalak arah perbahanenta, merawa ateta katawari pe. Si perbapan, la terdeheri ndehara ras anak-anak e, atau si ndehara kita Moria, latih lalap ukur mambe rumah sibahan. Sebab kai jungut-jungut katawari pe kita, salah kai pe ibahan anak-anak ras perbulangen. La idah, kita adalah orang-orang yang takjub kepada Tuhan itu. Jangan hanya mengok ke atas, tapi perlu dilihat sekeliling, perlu lihat ke bawah. Bage me ia. Ini pesan yang mau disampaikan kepada kita. Maka kekelengen ni Tuhan, arah kata Dibata sekali enda pe isingetken kita. Naksiken Jesus ku belang-belang doni, enda me kap ndai pesan Yesus. Me bagenda ia. Naksiken kai si enggo ilakoken Jesus ku belang-belang doni. Menarik kap kami, i bas ayat 8b lah ninta ia, nina bagenda, "Janah kam me pagi naksiken kerna Aku man kalak si deban i Jerusalem." Itu satu kota, Jerusalem. I Jerusalem, i daerah Judea, itu sudah satu provinsi. Jadi Jerusalem itu berada di provinsi Judea. E maka ilanjutken ras Samaria. Samaria itu provinsi lain. Jadi luar biasa ya. Ini dia sentripetal ningen enda, pelayanan RPI, pertama di tempat kita, PI di dalam, Jerusalem, e maka ku Judea, keluar kita, bicara Kalbar ndai Kalbar. Dung Kalbar, ku Kaltim, bage me ia enda. Dan sampai ke belang-belang doni. Adi bahasa Indonesiana nina ku ujung doni. Ras kekelengen ni Tuhan, pada masa itu, Roma ujung dunia. Sebab barenda me pemahaman bumi belum bulat nina. Me bage barenda, maka lit ujung doni nina. Lenga seh ku je pemahamenna. Seh ku ujung doni. E maka Roma dianggap ujung dunia. Dan sampai ke Roma. Bahkan di situlah muncul gereja-gereja. Me bage. Je muncul gereja-gereja, Pilipi, Efesus, Korinti, me je muncul enda. Seh ia ku je, luar biasana kekelengen ni Tuhan. E makana, banci sikataken arah wari kita memperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, murid-murid dan orang percaya pada saat itu menjadi saksi mata. Dan kita semua pada saat ini jemaat Tuhan menjadi saksi iman. E makana kita pe bertugas guna naksiken kai si enggo ilakoken Tuhan Yesus bas kegeluhenta enda. Adi sinen ndai kitab Mazmur 68 si jadi bahan ogenta si pemena. Ini merupakan sebuah kesaksian si ipeseh perpulungen ni Tuhan ras Daud paksa si alu ende-enden pujin. Ada 36 ayat, ya, ada 36 ayat adi ogendu kari. Iturikenna kai-kai saja ibahan Tuhan bas kegeluhenna. Dia jelaskan dengan detail. Bagi ndai ayat 8 kai nina, "Kam Tuhan si memimpin arak-araken kami," nina. I bas perdalanan kegeluhen Tuhan si memimpin, e maka nggirgir kalak si deban, nina. "Musuh-musuh kami pe talukenndu," nina. Harapan kita pun dalam segala aras kehidupan kita, i bas kai pe si ibahan kita, saksikanlah siapa Tuhan itu dalam kehidupan kita. Sehingga melalui apa pun yang kita lakukan, oh, luar biasa Tuhan Yesus yang disembah orang Kristen ini ya, nina. Me enda harapan kita. Setiap orang melihat kita, merasakan kehadiran kita, ipujina ka ikut Yesus, bicara lenga pe jadi kalak Kristen ia. Sebab labo kal bicara soal agama ini, kan begitu ya. Tapi bicara tentang bahwa semua orang boleh mengaku bahwa Yesus itu adalah Tuhan, Yesus itu adalah Juru Selamat. Ras kita si bertanggung jawab kekelengen ni Tuhan. E maka setia kita i bas kegeluhenta, mulai dari rumah. Me bage ndai. Uga kita naksiken Jesus e, mulai dari rumah. Murid-murid pun tidak langsung dia pergi ke Samaria, la mis ia ku Roma, lang. Mulai dari rumah. Ntah pernah rusur begindu kami bagenda ngatakenca bahwa suami, istri, anak-anak kita, jemaat pertama yang perlu kita layani. Itu selalu disampaikan kepada kami pendeta. Ula kari akapndu nina sesepuh-sesepuh kami barenda, jemaatndu itu orang pertama yang harus kam layani. Tidak, tapi suamimu, istrimu, anak-anakmu. Sebab mekatep lit kita sukses bas pelayanen, tapi anak-anak lang, me bage kang enda. Khotbah mantap ia. Tapi jungut-jungut ndeharana teruh, misalna, perbulangenna teruh. Nina tiap khotbah, lit, aku puji Tuhan, kidekah aku khotbah lenga pernah bage naras lah. Ntah kai ningku misalna, ngataken calo tuhu e, nina. Tiap tah kai pe ningku kari misalna, tah pertua diaken e, lit kam nora, naras, nina, mancurigan nge, me bage. Labo kam si perlu hati-hati kami. Jangan-jangan la ngapasi kataken kami. E makana jemaat pertama kita, Jerusalem pertama kita adalah keluarga kita. E maka jangan juga hanya fokus ke keluarga. Kadang-kadang kan kita kan mau membela diri, pembenaran. Bersaksi itu kan cukup berbuat baik, lakukan firman Tuhan, mengasihi keluarga, baik kepada tetangga, teman kerja, ninta. Tapi kepeken, ras kai ndai i bas invokasio, Markus 16 ayat 15, dan ini paralel dengan Matius 18 ayat 19 sampai 20, amanat agung. Akan kita untuk pergi. Laweslah kam, beritaken Berita Si Meriah, ajari ia kerina, maka baptis nina, dan itu Yesus yang langsung memerintahkan kepada kita. E makana, dalam bersaksi, PI juga penting. Rebih kuakap kerina kita ngawan i GBKP Pontianak ncakapken soal PI. Buluh Awal luar biasa. Engkai maka bage ning kami Buluh Awal luar biasa, perban rebih kami ku jah me bage. La ka kuteh uga Betlehem, Pilipi ras Antiokia. Buluh Awal rebih la ngenca terjeng ercakap soal PI, tapi ada aksi. Kai aksina? Nina dalam waktu beberapa bulan enda idah ka kari nina, ia mengumpulkan dana 10.000 tiap bulan per KK untuk membantu dana PI. Kune lit ka kari buka rekening tim PI misalna, Buluh Awal komit ikut nampati, bage me ia. Ketua runggun enggo upload ia man Buluh Awal. La kuteh uga kita tiga telu sektor nari. Ya. Itu yang dikomitkan rebih. Labo muncul arah serayan, lang, me bage. Labo muncul arah pendeta, lang. Tapi dari jemaat itu sendiri datangnya, ngatakenca bahwa bage pentingna er-PI enda. Uga kita. Semangat kam man tim PI. Berbahagialah mengucap syukur kam terpilih jadi tim PI. Sebab kai nina Rasul Paulus, 1 Korintus 19 ayat 8, "Adi bage, kai dage upahku?" nina. "Upahku e maka mberitaken Berita Si Meriah." Luar biasa ya, Rasul Paulus ya. "Adi bage, kai dage upahku?" nina. Dia bertanya kepada Tuhan, dia bertanya kepada diri sendiri, dan dia menjawab oleh tuntunan Roh Kudus itu, "Upahku e maka mberitaken Berita Si Meriah." Elah ban kerina upahta, bapa, nande, turang, senina, si nikelengi kami bas lalap Tuhan Yesus Kristus. Lebihnya itu bonus. Jabatan bagus, harta bertambah, karir meningkat, jumpa jodoh, ya, anak Permata, ya. Jangan anggap nanti bersaksi, memberitakan Injil ini hanya tugas orang tua, Permata, enggak, tapi tugas kita justru kam masih muda, yang paling bisa untuk bersaksi, ber-PI. Belum ada gangguan apa-apa ini, kan gitu ya, Permata? Kalau Moria nanti suruh, iranak kitik nina ka kari. Mamre kari suruh, la banci cuti pendahin nina. Kalau Permata ini, makana adi ajak kami kam, "Ayo kita PI," siap nindu ya Permata ya? Siap nindu. Ada ni Permata kita, jujur ning kami, supir kal ngenca dahinna, supir. Tapi bas ia jadi supir e pe, idah kami meriah kapna. Bahkan i bas maba mobil e pe, sikap banna. Pas la sikap, "Maaf pendeta," nina. "Nggak lihat tadi," nina. Bicara bagelah gia, tapi Tuhan melihat apa yang kam lakukan itu. Dan Tuhan tidak akan tinggal diam, Tuhan akan berkati. Ya, Permata, kam ingat ini. Kam ingat apa yang kami sampaikan ini. Oleh karena itu, jemaat Tuhan, mari. Wari kenangkihen Tuhan Yesus Kristus, labo ngatakenca selesai pelayanan kita di tengah-tengah bumi ini, tapi justru tongkat estafet pelayanan enda enggo iendesken ku kita. Mari, radu ras kita. Banyak ini jemaat-jemaat Tuhan yang ada di Sintang, Singkawang, Sambas, Sanggau, ya, Sekadau yang rindu untuk kita layani. Korintus pe enggo nge ipanteki Rasul Paulus. Udah jadi orang Kristen mereka. Begitu Korintus kemarin kan? Sudah jadi orang Kristen dia. Tapi kepeken goyang denga enda. Lit denga turah persoalan, bahkan ajaran ini agak mau menyimpang ini kan gitu. Oleh karena itu Rasul Paulus terbeban ia. Harus kudahi ka mulihi guna kembali mengembalikan mereka ke jalan Tuhan sesuai dengan firman Tuhan. Ula kari ninta bage, "Kalak me enggo Kristen, erkai kin ku jah pandita?" ninta. Sudah Kristen pun belum jaminan mereka hidup dalam Tuhan. Kita pe me bage ka. E maka tetap perlu er-PI. Kalak Kristen pe perlu denga i-PI. Bage me ia. Jangan kita berdebat. Ya kan orang itu sudah Kristen, ninta rusur. Dia Dia kan sudah Yesus disembahnya, masih bisa menyimpang. Oleh karena itu semua kita ini, tidak hanya pendeta, tidak hanya majelis, tidak hanya pengurus, tapi semua kita ini punya tanggung jawab naksiken Jesus ku belang-belang doni. Amin, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ipeseh kami. E me kap kai si jadi makna ntah pe erti Kam nangkih ku Surga. Tuhu-tuhu malem kal ate kami, Tuhan, sebab enda ngatakenca bahwa Tuhan si isembah kami me kap penguasa doni ras Surga. E makana kami me kap anak-anakNdu, inobatkenNdu jadi warga Kerajaan Surga. E maka bertanggung jawab kami, Tuhan, segelah kami jadi saksi-saksi si nggeluh guna mberitaken Berita Si Meriah kerna Kam, Tuhan kami, ku belang-belang doni enda, i bas kai pe si lakoken kami, bahkan i bas program-program kami ngelakoken pekabaran Injil. Tuhan si pepanken kata enda, gelah ngasup kami ndalankenca, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita tedis, segelah siakuken kinitekenta. Bagi kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa, ras i bas kerina ingan, e maka nintalah ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakun ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh me paksana kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, i bas Kitap Roma 12 ayat 2 bagenda nina Tuhan man banta kerina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahen ras kita rende i bas Kitap Ende-enden nomor 450. Masuk kita i bas pertoton persembahen, bage pe pertoton syafaatta, mari sipebulat ukurta ertoto kita. Tuhu Bapa, persembahen kami enda iendesken kami alu ukur si meriah sebagai pengataken bujur kami man baNdu. Sebab igejapken kami, Tuhan, kai si lit i bas kami, baik penghasilan, erta-erta, bahkan kesehaten, kerina enda rehna i bas Kam nari. E maka Tuhan, bagin si terbaik enggo ibaba kami, guna ipersembahken kami man baNdu arah gerejaNdu. Mari Tuhan, pasu-pasuNdulah, segelah pe persembahen kami enda banci ipergunaken guna terus mempermuliaken gelarNdu, nambah-nambahi kiniteken ngawan ni perpulungenNdu, ras bage pe menjangkau jiwa-jiwa yang belum mengenal Tuhan, arah kerina program-program pelayanan si iaturken gerejaNdu. Ras tole Tuhan kami mindo, segelah kai si tading i bas kerina ngawan ni perpulungenNdu, Tuhanlah terus si masu-masu, bahkan itambah-tambahi Tuhan. Tuhan si masu-masu pendahin, Tuhan si masu-masu usaha, gelah pe arah si enda Tuhan tuhu igejapkenna simpar pasu-pasuNdu, tambah-tambah rejekina. E maka erbeluhna ka ia Tuhan ngelakoken si bagi ngena ateNdu saja, ibabana ka persembahenna guna mempermuliaken Kam, Tuhan kami. Percaya kami, Tuhan, Kam terus si ngarak-ngarak kegeluhen kerina ngawan ni perpulungenNdu. I bas kerina kecibal kegeluhenna, kai pe si genduari si inanamina, si igejapkenna, bahkan si isurakenna, mari Tuhan, Kamlah si tetap erkuasa, segelah kerina enda pe banci erdalan bagi peratenNdu saja. Ras harapan kami, Tuhan, kune paksa enda, lit sangana ngawan ni perpulungen punya masalah, terbeban berat, Tuhanlah tetap si mereken serpang pulah, gelah pe Tuhan tetap ia erpengendes ku Kam saja, percaya ia Tuhan, bicara lenga dung persoalen, tapi ia tetap megegeh, tetap ia percaya Tuhan rembak ras ia ras nampati ia. Bage pe si mungkin i bas paksa enda lit i bas kerian ukur, enda pe ajarindu ia Tuhan ngataken bujur kerna si enda, ras tetap meteruk rukur, ras kerian ukurna enda pe jadi pasu-pasulah bahanna man kerina sekelewetna, segelah arah kerian ukurna enda pe tetap ipuji isembahna Kam ras kerina kalak pe. E maka Tuhan, Kam tetap si masu-masu kerina ngawan ni perpulungenndu. I bas paksa enda, kune pe lit Tuhan si sangana bergumul kerna sakit pinakit, i bas masa pemulihen ntah lit sangana irawat, mari Tuhan, Kam si menjamah kerina kekelengen kami enda, gelah pe Tuhan gegeh i bas Kam nari, si ngkuasai ia kerinana, pusuh perukurna khususna Bapa, bagi nina Kata Dibata, ngasup ia tetap ermeriah ukur, sebab enda tambar si mehuli si rehna i bas Kam nari Tuhan kami, keriahen ukur enda nantangi kerina sakit pinakit si ngalah-ngalah, gelah pe kerina sehat mulihken kerina kekelengen kami enda. Keluarga si mendampingi pe tetap mereken dukun kesabaren, ketenangan ukur, bahkan kreativitas, guna banci tetap ia memberikan pendampingan si terbaik man kerina kekelengen kami enda. Bujur Bapa si ni Surga, bage pe kerna kerina anak-anakndu si enggo ikut terlibat i bas pelayanan i bas suari enda, rikut ras kerina serayan Tuhan itotoken kami. Segelah pe Tuhan, kerina anak-anakndu enda semakin diperlengkapi, semakin luar biasa dalam memberikan pelayanan untuk Tuhan dan untuk jemaat Tuhan. Talenta-talenta ibereken Tuhan man bana, sehingga Tuhan tetap ipakekenna guna mempermuliaken Kam, Tuhan kami. Bage pe Tuhan, kerna dahin pelayanan i bas piga-piga wari enda si ilakoken kami, e mekap 10 wari ertoto, dalam rangka kami ngataken bujur keriahen ukur kami i bas kami memperingati kenangkian Tuhan Yesus ku Surga, bage pe merayakan hari Pentakosta, hari turunnya Roh Kudus, e maka ibahan me prapekan ras pekan doa, mulai berngi enda ku seh Sabtu si reh kari. Mari Tuhan, segelah kerina materi si enggo ibagiken man kerina ngawan ni perpulungen itanggapi alu aktif dan proaktif. Kerina kami ikut bagian ngelakoken kebaktin kami enda, radu ras kami ertoto, poin-poin si peseh man kami itotoken kami, Tuhan, sehingga semakin banyak yang berseru meminta kepada Tuhan, Tuhan pasti mendengar dan menolong kami kerinana. E maka Tuhan, pasu-pasundu gereja-gereja GBKP si ngelakoken kerina pelayanan-pelayanan pekan doa, baik pe kami Runggun Pontianak, Parindu, Ngabang, Sungai Asam, gelah pe kari kerina erdalan bagi si ngena ate Tuhan saja. Rikut pe Tuhan, i bas jam berngi kari, jumpa ka kami tengah-tengah gerejandu, ras piga-piga ngikuti secara Zoom meeting, kerna kebaktin ngapul-ngapuli, nandangi kekelengen kami keluarga Bapa Albert Singarimbun. Enda pe Tuhan, Kam ka si mereken kami pengertin, kebijaksanaan, segelah ngasup ka kami ngaturken waktu kami, radu ras kami jadi alat Tuhan guna mpegegehi kekelengen kami enda i bas ia enggo itadingken orang tua si nikelengi kami piga-piga waktu si lewat. E maka Tuhan, Kam tetap si masu-masu i bas kerina dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gerejandu enda. Bage pe Tuhan, Kam tetap si masu-masu kerna kerina kegeluhen kami i bas sada wari enda pe Tuhan, i bas kai pe kari si ilakoken kami, si rencanaken kami, ajarindu tetap kami ngelakoken bagi si ngena atendu saja, rikut ras kondisi bangsa negara kami pe, para pemimpin kami, pemerintah kami, dari tingkatan pusat sampai ku daerah-daerah ingan kami tading masing-masing. Mari Tuhan, berekenndu tetap ia kepentaren, segelah pe ngasup ia ngaturken kami bagi si ngena ate Tuhan saja, mabai dame sejahtera man kerina rakyat Indonesia. Harapan kami Tuhan, tetap sehat mejuah-juah kami kerinana i bas masa pandemi COVID-19 si enggo berlalu. Harapan kami tetap megegeh kami, sampatindu kami Tuhan, segelah lanai min lit pinakit-pinakit si deban si ngelangketi kami, segelah kami kembali aktif i bas kami terus melakukan pelayanan-pelayanan kami. Endam Tuhan si jadi pertoton kami, ampunindu kami kerna salah dosa kami, gelah metunggung kami ngadap ku Kam, ngendesken pertoton kami enda i bas gelarNdu Yesus Kristus Tuhan Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari sibahan perpadanenta, i bas wari kita memperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, radu ras kita tedis sinen liturgita. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ateku, lanai aku mbiar, geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh ku kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Tuhan, kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa, e maka mari sipuji Ia arah ende-endenta i bas Kitap Ende-enden nomor 327. Mari perpulungen ni Tuhan, situtup ibadahta enda alu radu ras kita ertoto bagi enggo iajari Yesus man banta kerina, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen ni Tuhan, kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu, guna si alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sikataken bujur man Tuhan i bas kebaktinta kerna kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enggo erdalan alu mehuli, mari sibaba i bas paksa teneng sibenaken. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Bas kesempaten enda ate kami mpersingeti mulihi kerna dahinta i bas wari si sendah, jam 11 ciger anak-anakta ibadah KKR i gereja enda, e maka mari sitaruhken gelah banci kerina anak-anakta erkebaktin i bas wari Kamis enda. E maka jam 7 berngi kari siban ibadah ngapuli man keluarga kekelengenta, keluarga Bapa Albert Singarimbun, si hadiri ku gereja perwakilan arah PJJ ras kategorial, e maka keluarga si berduka, e maka serayan kerinana, petugas kerinana, bage pe telu seh lima kalak jemaat sektor PJJ Betlehem. Seterusna wari Sabtu tanggal 28 siban gotong royong khusus untuk mempersiapkan ruang ibadah anak-anak KKR-ta i lantai 2 ras lantai 3, e maka hadir kita kerina jam 3 keraben sibenaken. Selanjutna, Minggu tanggal 29, kita menggunakan liturgi oikumene, e maka bas ibadah Mingguta tanggal 29 kari kita menggunakan bahasa Indonesia. Enda sitik pemomo tambahan si peseh kami man banta, ras bahan untuk prapekan doa akap kami enggo ipeseh serayan kerina ku kita sekalak-sekalak melalui WA group. E maka si terakhir, lit idah kami anak kami si mbaru bergabung ras kita beribadah, iberi kesempaten ku lebe guna petandaken diri kentisik. Ya. Mas Tri. Ya. Mari silakan ke depan kam anak kami, guna banci memperkenalkan diri ku perpulungen. Di Aldo, ada mic situ, Nak. Cek. Ya, shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Perkenalkan, namaku Mas Tridi Hitasagala. Aku bebere Ginting Manik, kempu Sembiring, Kembaren. Asalku dari Bandar Lampung, jadi orang tua tading i Bandar Lampung. Di sini aku bekerja di Untan, puji Tuhan, keterima CPNS di Untan, dosen FKIP, gitu. Di sini aku tinggal di Sepakat 2, Sebarem Bujur. Salom, mejuah-juah man banta kerina turang senina kami. Aku gelarku Juliana, kebetulan aku beru Hutabarat, tapi bere-bere Ginting, cuma bagi kata anak kami ndai kempu Ketaren. Jadi, kam si ban tuturndu man bangku, ntah erturang, ntah erimpal erparibanen pe kita. Aku ku jenda naruhken anakta karena penempaten i Pemprov Kalbar. Jadi kami penginapan di Best Home, sangana ndarami kos-kosen, karena rebidi dia anak kami enda dat SK, kebetulan penempatenna di Bapenda UPT Sanggau. Cibarem kuakap perkenalan bas aku nari, kebetulan anak kami enda si tading jenda kari gelarna Geraldo Toga. Margana Lumban Gaol, cuman aku marenda Permata GBKP Runggun si Biru-biru. Tapi merincuh ka ukurku kebaktin i GBKP, makana reh ndai aku ku jenda. Cibarem. Ya, jadi berarti anakta dua-dua Permata denga, jadi man bandu pengurus Permata gelah banci kari kam berkomunikasi. Iya, enggo banci kam kundul, silakan. Ya, jadi situtup ibadahta bas wari enda, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Bujur.